Ирон театр сывӕллӕтты студимӕ равзӕрста ахуыргӕнинӕгты. 100 адӕймагӕй фылдӕры бафӕндыд сӕ цард сфӕлдыстадимӕ сбӕттын. Сабитӕ адих кодтой кармӕ гӕсгӕ къордтыл. Авдӕй 10 азы онг, 11-ӕй 14 азы онг ӕмӕ 15-ӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Раззагдӕр актертӕ ӕмӕ режиссертӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты аив дзурыныл, вокал ӕмӕ актеры дӕсныйадыл. Лӕвар ахуыртӕ райдайдзысты фыццӕгӕм октябры. Цӕудзысты къуыри цыппар хатты. Цы сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацыди ӕд ныййарджытӕ, уыдоныл мах тынг цин кӕнӕм. Рагӕй фӕндыди нӕ разамонӕгы скӕнын ахӕм къорд, театрӕн куыд уа йӕхи студи, сабиты студи. Ӕмӕ кӕд уый размӕ уыдысты ма ахӕм къордтӕ, уӕддӕр ирон театры нӕ уыди. Нӕ сабитыл мах куы нӕ батыхсӕм ӕмӕ нӕ фидӕныл абон куы нӕ ахъуыды кӕнӕм, уӕд райсом, хъыгагӕн, махмӕ куыд театрдзаутӕ дӕр ничиуал цӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ нал ӕмбардзысты ӕвзаг, ирон ӕвзаг. Стӕй мӕнӕ нӕ фарсмӕ цы паддзахадтӕй ӕмӕ цы ӕндӕр бӕстыхӕйттӕй, уыдон раздӕр хъуамӕ мах ӕвдисӕм, куыд хӕцӕм нӕ культурӕйыл, не взагыл, нӕ аивадыл.